Welcome back to my YouTube channel. So, nolu tatpéi koti abunam kindu pai. So, élé ngoluk ngo abun kaidar bunol dubong. So, ngo sin koti arém bukap gíyamín dubong. Kapé kapé budang ajuk kalík bolai. Video sém, let's go. Video sém régam nolu skip mapé kala dulangka. So, ai kalík pola bai. Hello, Mising régam. Noluk pula sin supak oko oko jagalo kotia bunam sori duboji, oko oko jagalo kotia amdarinam sori duboji, appíng comment na. Ngoluk ké tani kure de. Ari gilai turna borai. Guys, video sém kal. Silokkém bunga podobong, silokkém sambong dubong, odokké barik dubong. So guys, video sém nolu appíng kato ai. Odokké sékké sékké jagalo, oko oko jaga kídídé kotia bunam amdarinam sori duboji, appíng comment nang guys. Odokké video sém nolu bilang, share bilang, comment bilang, odokké subscribe pram ipan loga. Odokké sémpé anu anu video ngém patíla dudupé, bell icon dém dabai panam mitpan yoka. So guys, silokké video ngém song mapola boyai, odokké anu video lo ríksulang gubé. So guys, tata bye bye, see you guys, thank you guys so much.